Guys, welcome to my YouTube channel. Pini a-vlogs abang ke monit atum ning kithi. Kosonsi monit atum ning kithi longpo ma, mate kosonsi ning kithi pen chepakomji ma, mate control ma, laso video abang le langdam lonang. Lasi neli channel ke akimi ta akimi lang, lasi kelang abang puten atum aphan sitame choningri lo. Kelang laso a-video kelang pen channel sitame subscribe non lapen nanglitum jirpo jirpi atum an sitame mane ke-share abang tengne der non lapen like comment abang ke tengne der non, athe neli nanglitum isi like mate isi comment pen sitame neli sitame ansi ning karong mate angsong le dunji aphansi neli sitame ning thelo. Lasi madu abang puten sitame like, comment and share abang ke tengne der non lapen subscribe abang tengne der non. Tangte pini a-video abang ke monit atum ning kithi pen kosonsi keche-control ji ma. Ning kithi pen che-control mate chepakomji aphan neli son throk ana video a-step neli ketok do, ini ning kematha pen, neli ning matha pen ketok do, lasi lason pho video nanglitum sitame follow non lapen arju non. Nangtum jongsi lason throk a-video jongsi na, step jongsi nangtum follow te nangtum ning kithi mate monit aphan mate nangmethang ning hanti pen dolongpo lapen te nang life along sitame ning karong hade ta jirpi jirpo pen chingki chethan an sitame nangning arong pen dolongpo. Lasi tangte video abang le pangcheng pon. Number one step abang ke lapu henlo. Nangli ning kithi, nangli ning kithi ahut, nangli ning thibom pen akaprek amesen ahor alam kemathaji aphan nangmethang aphrangsi bor-i nang. Athe non nangli ning thibom pen, nangli ning thi-olo, nangli ning kithi pen akaprek atovar mesen alam kematha nangparsi ko. Nangmethang nang life along kopima nang kenangji, halaso ahormu chematha mo lapen te nangmethang non pisi klemji ma, kopisi dai ma, labang le chip kematha nangpaprapji non lapen te nang kopima kemang ason, hala kemang ason kepachunji aphan nangli chematha dam mo. La-an lo putangte lahai jongsi nang kematha dam cheparsiklo pute nangning kithi sitame jonpo. Lapen kali pulo tangte isi Arnam aphan sitame nangli mesen lokhet pen Arnam aphan chardom mo, Arnam aphan chardom pen ason ason pipi nang kenangji ason la sitame chematha dam Arnam along chehang, lason hai an sitame klem. Lason ning kithi pen akaprek alam ke forward damji, halaso aphan monit atum akaprek kaprek ason pen klem sitame yang ko lun le lun re sitame nangning kithi pen nang lun lun re non mate lun arju re non, headphone si chuk, chuk chok sitame nang lun arju re non, kaprek kaprek ason klem dolo sitame lahai jongsi nang klemlo tangte nangning kithi sitame kompo. Lapen number two step abang ke nangning kithi kodam ma nangning kithi, halaso adim pen cheterek lo ra along kaprek adim damlo tangte nangning kithi sitame kompo. Example nangning kithi adim si nangning kithi-olo, nangning kithi along pen nang ladak si dothuver te nangning thi me bompo, nangning kithi high level le bompo, ansi nangning thi bompo. Lapen klem ahe ahormu sitame klemdetpo, dam ahe adim sitame damdetpo. Halason apor an jongsi nangli rok te nangmethang aphan mate monit aphan kesiksak dokokji. Lasi nang jongsi nangning thilo tangte nangning kithi adim along pen along kaprek dam ma, haladak nang kedam a-place along, hadak koson ma monit atum chingki chethan, halaso ateng chingki dun non, chethan dun non lapen haladak environments, haladak environments koson ma, halaso ateng follow dun non, anlo pulangte nangning kithi sitame kompo. Athe nangning kithi dak, example, hem arlo nangning thilo, room arlo nangning thilo. Room arlo nangning thilo pulo tangte hong bar kono, mate hong nangning thilo pute room arlo bang juno do juno. O lason si nahok nangning thino, example jirpi jirpo along pen ning thi sitame hadak pen cheterek jor along kaprek dam. O lason si ning kithilo pute kodak ma ning kithi a-place, hadak pen cheterek along kaprek adim damlo te nangning kithi sitame nang kompo lapen nangning kithi avepo. Nang kematha jongsi, nang kematha condition thepiklo, mate nangning thi-olo, laso nangning thi pen chepakomji pulo tangte nang 2-3 minute ba nang chethe vangve pen ra oxygen chen, oxygen chen ra lo joino, anlote nang mind fresh po lapen nangning sitame hanti dopo, anlote nangning kithi bang kompo lapen nang kematha kopima nang non kematha kesung la sitame asap kekompon dopo. Athe ning kithi ahormu ke thi-ong, ining thi-ong, thi-ong, la lam ningje ningje ong. O lason kepavete jumte aphrangsi nangmek selo heno oxygen chen ra nangmek selo heno pulangte oxygen chen non. Ante ukha chen, ukha chen ra pungkit nang lo joilo tangte, ante nang mind fresh po, ante nangning sitame hanti dopo. Ta ke follow kenangsot lo, athe Nang hodai ta nangning chivar, hodai ta aphan ta, hodai mata nangning kithi, hodai mata monit pen chibong ching kechethan, ning siksak ason dokok pute, nang methang nang kopiman nangning kichivar, hala chematha dam. Kopi pusi nangning chivar ma, la aphrangsi chematha dam. Athe nang chechini nangning thi te, athe madu sitame ning thilo te isi aron do. Aron means sono nang isi kechokche dam, kechokche dokok pensi nangning thilo mane monit aphan kipu longkoklo. O, kopi pusi nang monit aphan kipu longkok, mate ning kithi longkok ma aphrangsi hala chematha damlo te nangning kithi jonpo. Lapen number 5 step abangke ning kithi, nangning thi, nang hodai sitame nangning chematha non, ne ning thithe, ne hodai ta ning karong pensi doji, lapen monit aphan chibong ha keng alam ningjeje, hodai ta keme alamsi ningje lapu lahai alam chematha non, lahai alamsi nang chematha te nang methang automatically nangning sitame run hupo athe monit pen chibonglo pulotangte hodai lam chethak me ason tutu, lasi nang monit bang nangpu sitame thakdunde non, lapen bang aphan chibongde non, bang atum chibong nangpu thai pujir pi kodak kone, example, kechibong pu hormu, mate ning kithi hormu, program along tahai, mate hem tahai, mate jirpi jirpo along tahai, lason along pen pusitame nangphan nangning thilo pute nang thakdunde non, lapen thakdun sitame hadak pen kechiterekji aphan bor-i non, thakdun nangpo thak sitame, aini lapu chepatar kangne kangni, mate hodai jirpi jirpo ason kangne kangni ason pen thakdun non, lapen chiterek jon, anlote nangthang problem ta avelo, nangphan thangrang nangpupilo, athe lam kichi, kachibong pu hormu mate ning kithi pu hormu ke, ning thi ong thi ong, chethan ong, chethan ong chethan me ong lo labangke. Lapen ning kithi a-level sitame dampo pulo, lapen halaso sitame keklem hai sitame, akam sitame klem haidetpo, dam hai adim sitame dam haidetpo lasi. Ning hadak pen sitame cheterek joilo pulotangte, nangmethang thang problem ta avedetpo. Lapente, hodai sitame nangmethang sitame ning arong pen dopo. Lapen number 6, last step abangke, labangke madu sitame, madu amonit sitame, nang sitame, monit sitame ke-follow kenangver lapen madu le a-life along success hodai sitame, successful businessman pu hormu sitame, atum pusitame labangke hodai ta follow vek lapen follow vek nangji. Labang lake last step lo, hala five step, la last step alongsi follow le pute hala pasta step abangke follow masi aron me mane follow mate nangne. Lasi non abang la last step abangke oiphak madu monit sitame oiphak mate ebe chipadu abangke laso. Athe kecharli puno kelun kekan ajar ason along sitame lapente madu monit sitame ke-success along pusitame aphrangsi halatum ke-success atum sitame oiphak mate ke oiphak mate ebe chipadu hala abang pulo madu sitame. Lasi aphrangsi ke oiphak kenangsot lo mate ke-follow abangke, follow lote ebe chipadu abangke nangsot lo. Athe madu sitame ebe jongsi chipadude pute ajat hormu sitame ke-success ave mate kechun ave. Lasi lason thakthaksi nang pusitame ladak ning kithi along sitame laso oiphak pu hormu abangke follow nangvekji. Example, hodai ta nangning thiver, hodai ta monit pen chibongverji. Lason ver pulotangte nang la oiphak album chibi non lapente hodai sitame nang kethur sitame isi routine chibi ra hodai chetong. Mane la 20 ma 21 days an de nang nangtum laso oiphak chibi an chok anlote nangtum automatically nangning run pon lapen nang life long long sitame hodai ta jirpo jirpi hem pen sitame kangne kangni hodai sitame la dopo lapen ning ke-oi pu, ning ke-oi ning kithi pu hormu avepo. 20, 21 days nangchok, neke pini ning thithe, ning karong kangne kangni son kam si klemji, lason chematha non, lapente nang kopini pisi klemji ma, laso apor, koso apor nang klem, halaso apor chematha non, lapente keklemji, pini nang pima klemvekji akam, halaso akam klem dam mo, anlote nangning kithi jonpo lapen nangning kithi pu hormu lo, ahormu abangsi avelo. Hodai ta lason follow ave, arnivang sitame 20, 21 days lason follow ver, follow ver te automatically ning kithi avelo lapen ning karongsi dopo. Athe monit atum ajat hor ajat akam le klem pusitame isi oiphak abangke nangsot lo mate ebe chipadu abangke nangsot. Lasi nanglitum sitame ning kithi pen chekompo pulote labang follow vek oiphak pu hormu abang. Athe lahai jongsi follow ajat ason along sitame oiphak hormu jongsi follow le pulotangte ajat ason sitame success un-e. Athe lo kecharli pu ahaihui pusitame isi oiphak ave pute charli, charli akthe lapen kecharli ta un-e. Athe Lo kecharli tame bang nangketoi pen ke ili monit atum kecharli ining hanti ave lapente kecharli te emethang ning kehang, emethang ebe kedo pen jongsi nangcharlilo pulote nang kethek athai lapen akoantin sitame nangning chibi thekpo. Oloson thakthak si nang sitame nangning kithi pusitame oi nangning cheparon chipan lahai oi bhak chibine routine si nang kodak ma ke-i arum hadak routine chibine, routine chibine 21, 20, 21 days nangchot. Anlo pulote nangning thi runvekpo lapen hodai sitame nangning karong pen dolongpo pusi ne nangphan 100% madu aphan sitame 100% guarantee pilo la. Soita step follow non lapen follow vek nang anlote nang life along hodai sitame kangnek kangnek pen dolongpo pusi neli ahin pen nangtumphan guarantee pilo. Lasi pini avideo abang ke la-ansi kangton iklo. Lasi nangkelangdun arat atum aphan an sitame neliphan la nangpon nangchipi pen apot nanglitum ten nang life along hodai ta kangnek kangnek jirpi jirpo pen kechingki chethan hodai lasonsi dolongpo pusi neli nangtumphan guarantee pilo. Tangte video abang ke la-ansi kangton iklo. Lasi kelang arat atum an sitame like lapen subscribe lapen bell icon sitame click athe avideo tin sitame kelang longverji aphan bell icon sitame click athe motivation program madu sitame motivation kenangsot lasi madu sitame la channel subscribe non lapen de bell icon ta click athe asi tin video sitame nangtum langpon longpo lapen like abang tingne do lapen comment share abang tingne do athe channel akimi ta kimi lang lasi share abang tingne do lasi nangtum jirpi jirpo sitame laso video kepalangji mate kepa subscribe ji aphansi nanglitum time bor-i pon. Tangte video abang lasi nangtum an sitame dome thakme lasi laso video kangton kardom.